Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous parler d'un sujet qui va beaucoup intéresser tous ceux qui ont des animaux, puisqu'il s'agit de la communication avec les animaux dans le rêve et dans la réalité. Bon, bien sûr, il y a toujours des gens qui vont dire que c'est pas possible de communiquer avec les animaux, que les chiens ça fait wawa et les chats ça fait miaou et c'est tout. Ben non, il a toujours existé des gens qui ont été capables de communiquer avec les animaux directement à l'état de veille. On a l'exemple de Salomon, de Pythagore et de saint François d'Assise qui étaient capables de le faire. Et de nos jours, même en Occident, il existe encore et toujours des gens qui sont capables de communiquer avec les animaux et qui en font même un métier. D'ailleurs, on en a un très bel exemple dans le cinéma avec le film L'homme qui murmurait à l'oreille des chevaux, où Robert Redford joue le rôle de chuchoteur. Donc, il parle à l'oreille d'un cheval qui a été traumatisé par un accident et il parvient comme ça à l'aider. Donc chuchoteur, communicateur, c'est comme ça qu'on appelle de nos jours les gens qui sont capables de communiquer avec les animaux directement à l'état de veille. Autant vous dire que c'est une faculté extrêmement rare. Mais la bonne nouvelle, c'est que tous, sans exception, sommes capables de communiquer avec les animaux dans l'état de rêve. Et pourquoi ? Parce que dans l'état de rêve, nous parlons comme les animaux. Enfin, notre double, notre corps astral qui évolue dans le monde des rêves, communique de la même façon que les animaux. Alors, pas avec des cris, hein, puisque pour ceux qui pensent qu'on ne peut pas communiquer avec les animaux, non, dans le monde astral, dans le monde des rêves, la communication se fait essentiellement par images mêlées d'émotions, de sensations, de vibrations et d'énergie. C'est le mode de communication qui est aussi privilégié par les animaux à l'état de veille et aussi dans le rêve. C'est pour ça qu'on dit qu'il a existé un âge d'or où les hommes et les animaux étaient capables de se comprendre. Eh bien, cet âge d'or existe toujours et encore dans le rêve. Alors, dans le rêve, vous pouvez communiquer avec vos animaux très naturellement et tout le monde le fait, surtout ceux qui dorment avec des animaux dans leur chambre. Ceux qui ont leur chat, leur chien sur leur lit quand ils dorment font souvent des rêves dans lesquels leurs animaux viennent communiquer avec eux. Mais souvent le matin, ils ne s'en souviennent pas, ou alors ils ne savent pas que les personnes, pas les gens qu'ils ont vus sous forme de personnes qui venaient parler avec eux, eh bien c'est tout simplement leur chat ou leur chien. Parce que le cerveau du matin, le cerveau de la vie consciente, a arrangé les informations pour qu'elles soient acceptables pour notre cerveau de la vie éveillée, notre conscience de la vie éveillée. Donc souvent, dans les rêves, les animaux apparaissent comme des personnes. Ce qui fait que les personnes qui se souviennent de leurs rêves se disent mais qui est ce personnage qui vient souvent me parler dans mes rêves. J'ai l'impression de le connaître très bien, d'être très intime avec lui, mais je n'arrive vraiment pas à mettre un nom sur cet individu. Eh bien, souvent, ce n'est autre que le chat ou le chien qui dort à côté du dormeur. Et voilà. Et j'aurais encore vraiment beaucoup de choses à vous dire sur ce sujet passionnant. Et pour tous ceux qui sont intéressés, qui ont envie d'approfondir la question, vous pouvez aller télécharger un article qui développe ça beaucoup plus sur mon site. Voilà. Je vous remercie de m'avoir écouté et je vous dis à très bientôt pour d'autres passionnantes vidéos sur les rêves. Au revoir et à très bientôt.